aktibidad ket kas panakikaykay sa iti International Human Rights Day nga natipon-tipon dagiti naduma-duma nga sektor iti Ilocos Norte nga mangipaabot iti naduma-duma nga pakaseknan kasi no human rights ko na tayo hanlaman nga iti pananglipit iti bukod nga karbengan hanlang dagiti maredrenta hanlang dagiti matiltiliw kan maikikan iti fake nga cases nga dagiti forced surrendering no diket no usapin iti human rights na duma-duma dating ako socio-political, economic rights. So dagitoy nga umili dagiti mannalon mangalap dagiti IPs jay karbenganda iti pangkabiyagan iti kangrunaan nga rason no apay nga daday ta ditoy nga makikaykay sa ken halay nga makikaykay sa no tiket at panawagan kadagiti na duma-duma nga saan nga nasayaat nga issue nga mapaspasama kada for example dagiti IPs di panakaagaw kadi jay karbenganda iti daga. Ken kastamit kadagiti mannaron di awan iti suporta nananay nga suporta iti gobyerno para kadagiti mannaron. Kadagiti estudyante nangato nga nadaganan nangato nga gastuen iti panagadal ken dumapay nga issues kada itoy ket mangipakita nga masapol nga protektaran jay dignidad iti biag. Yung human rights ket panang protektar iti biag nga intent ti Dios iti amin nga tattao. So, as magita yo, paset iti Ilocos Norte, hanay nga iti naduma-duma nga pati iti Ilocos Norte I mean, ket magikaykay sa iti dating aldaw, iti International Human Rights Day, ganti panawagan ket DJ panakaipaay kumang iti umno. Okay, panang salwad iti karbengan dagiti umili nga maapektaran kang runaan na idurduron daytoy DJ nakarong nga korupsyon nga mapaspasamak kada ito nga panawin.